some uh, keywords uh, from our experience uh, as of now trust uh, for sure is a precondition i would not recommend to start without uh, uh, if there is a lack of trust especially in the leading team we need a full commitment and a belief in the in the final target is a sort of uh, having faith in this project Sometimes we have uh, moments uh, in which a uh, part of the team is missing faith. And uh, this opens up discussions about uh, what we are failing where we are um failing as a team and not as a single. Another point is related to active listening and feedback as the main missing behaviors this is uh, evident at every level of the organization empowerment has to be rewarded and explained much better than in the past it means giving responsibilities and not passing tasks and this is something that um is not so easy to change in the mindset of both parties who is empowered and who is going to empower and clarity of targets and priorities to be stressed and defined at every occasion